Hvað eru þið kannski til að koma með restina? Ný kokkur. Kanntu hvað elda? Eigið ekki sko. Vestmann er að þér upp, hvernig stafnir? Á, leiðin í lettir af. Það að horfa á ókindinu? Já. Og? Það þess að fara út. Ég ekki segja mig hvernig hún endar. Lengi í sjónum. Nokkra klukkutíma, kannski sex. Sex klukkutíma. Það var hún að finna það. Ég tók ég áki sem að syndi að vestmanni. Sundlaugur. These are some volunteers who signed up for the tests. Royal Navy. Það er fræður, eiginlega þjóðhetja. Gerðu nú vel kenna hann að bjarga sjálfum mér. Það er ekki allir reynt að gera það.